Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg los puas yog peb Hmoob ntiaj teb sawv daws, kuv yuav muab thaij ib qho no rau qhia rau nej sawv daws saib na. Sawv daws kuj tsis nkag siab ces hais txog ntawm peb cov uas peb ua neeb es peb los mus siv rau txiv hmab txiv ntoo, ces nej kuj tsis nkag siab yom. Muaj ib txhia kuj tsis nkag siab, muaj ib txhia ces nws kuj txaj muag, nws keev cai, nws kuj tsis noog. Ces yog li no muaj ib txhia cov uas nws noog ces nws kuj ua tau kuj yog lawm, ho cov uas nws ho txaj muag tej no ces nws ho tsis noog ces thaum kawg ho ua tau kuj ho tsis yog thiab no. Ces thaum ua rau nej cov uas ntsuj plig los puas yog nej cov poj koob yawm txwv no luag ho muab kev chawj kev chim kev nro kev chim hais los no ces zoo nkaus li nws kuj, peb yog tus neeg uas los mus txhais lus rau saum yaj nruab yeeb ces peb kuj ceeb ceeb laj yom, ceeb ceeb laj tshab txhais. Vim yus tsis muab tshab txhais, yus tsis muab qhia cov saum no, cov hauv nro, cov hauv no chim tiag tiag, cov hauv kuj ua rau yus kua muag nyuaj si lawm xwb. Yog yus hais kuj zoo nkaus li hais tias yus kuj ua no nyob ntawm tus xav li cas los muaj thiab yom. Tej tug lawv yuav tias, yog lawv yuav tsis txiv tsis ntau, lawv ua tsis raug yus no, tsis zoo siab yus hais. Tus hais li cas xav li cas los yuav muaj. Ces kuv qhia rau nej na, txawm hais tias peb ua neeb, peb los siv txiv hmab txiv ntoo xwb los yeej ua kom muaj paus muaj ntsis muaj txiaj muaj ntsig na, ua kom muaj txiaj muaj ntsig. Ces yog li no kuv muab qhia rau nej hais tias lub phaj ntawm no yog kuv yuav los kho kuv tus me ntxhais los yog txhawb rooj noj rooj haus, txhawb hwj chim koob hmoov rau kuv tus me ntxhais na. Tias ntuj tshiab no peb tsis yuav siv qaib siv npua, peb tsis siv xyab siv ntawv los kho lawm na, ces nyob rau ntawm kuv txoj kev no ces peb los siv txiv hmab txiv ntoo li no. Ces txiv hmab txiv ntoo ntawm no yog los txhawb nws lub rooj noj rooj haus. Tswv ciab paj ntoo no yog los txhawb hwj chim koob hmoov rau nws, vim hais tias kuv tus me ntxhais no nws yuav mus txawv teb chaws na, yuav mus txawv teb chaws. Ces yog li no kuv ua thaj neeb los kho, thiab peb yuav siv sau nyiaj na, yuav siv nyiaj. Ces txawm nyiaj no ces txawm yog hais tias yus tus neeg hauv tsev los yeej siv os. Ces peb muab nyiaj los kho lawm xwb, muab nyiaj los laug rooj nyiag rooj nyob, laug rooj kub rau zaum, kom rooj nyiag rooj kub mus tuav mus nres kom ruaj kom khov, nres ntsuj duab ntsuj plig, nres lub cev neej xib cev plaub los kom ruaj kom khov. Txiv hmab txiv ntoo no yog mus txhawb nws lub rooj noj rooj haus. Tswv ciab paj ntoo yog mus txhawb hwj huaj tsav hwj chim, txhawb hwj chim koob hmoov, tshaj xyab paj hmoov yog mus txhawb koob txhawb hmoov rau nws no ces peb kev uas peb los ua neeb tiam tshiab no, peb los siv tiam tshiab no nws yog li no na, nws yog li no. Ces yog li no, thaum nej tsis paub nej ua tsis yog, nws tsis yog tim nej, nws yog tim peb. Tim peb, peb keev cai peb tsis qhia nej ces ua rau nej kuj no tsis paub ces nej thiaj li ua tsis yog na. Ces txoj kev zoo tsis muaj ib tug tsis ntshaw, leej twg los yeej ntshaw. Tiam sis qhov ua tsis yog thiab qhov thaum uas zoo nkaus li hais tias tseem khuv xim nyiaj no ces qhov no yog qhov tsis paub nkaus xwb. Ces qhov no kuv yuav los tshab txhais qhia rau nej, kuv tsis qhia kuv tshuav nej Hmoob lub txim. Ces qhov no yog uas no kho tus saum yaj ceeb na. Ces qhov no tiag tiag, txiv hmab txiv ntoo no kuj nyob ntawm yus nyiam xwb no. Nyob rau ntawm peb cov uas peb los paub li no no ces peb los nyiam, peb paub no ces koj yuav txhawb lub rooj noj rooj haus, koj yuav tsum koj lub rooj mov no koj yuav tsum muaj khoom noj kev haus txhua nrho, koj yuav tsum muaj khoom noj kev haus kom txhua nyob rau saum koj lub tsum mov koj thiaj li zoo siab. Ces yog li no hais txog kev txhawb rooj noj rooj haus no ces siv tau txhua txhua yam no, siv tau txhua txhua yam. Me txiv hmab txiv ntoo, me qhob noom, me txiv tsawb, me ub no muaj txhij txhua haj yam zoo na. Ces yog li no lub no yog lub uas los kho tus saum yaj ceeb. Yog li no nyob rau pem peb cov me uas phaj txiv hmab txiv ntoo uas teev hawm pem no no los peb kuj uas yuav tsum teev kom uas me txiv hmab txiv ntoo nra paug li no thiab ces nws thiaj li yog thiab no na. Ces zoo nkaus li hais tias kuv yuav muab tshab txhais qhia rau peb Hmoob sawv daws tias ntuj tshiab no cov neeb tshiab uas neeb siv txiv hmab txiv ntoo tswv ciab paj ntoo niaj hnub niaj no, tsis yog hais kuv los yog lwm tus yeej muaj, sawv daws yeej muaj coob lawm. Es yog hais tias nej ho uas nyiam raug cov neeb uas txiv hmab txiv ntoo no los thaum nej mus vam khom txog lawv lawm no los nej yuav tau yuav txiv hmab txiv ntoo kom ntau zog thiab yuav tau coj mus teev hawm rau lawv tej me thaj neeb thauj qhua, qhua nom qhua tswv lawv tej thaj neeb raws li lawv txoj kev teev tiam thiab na. Ces thiaj li uas yuav yog, yog hais tias nej tsis paub es nej lam yuav kom uas no li qhov nej nyiam xwb, Muaj ib txhia nws kuj ua no khuv xim nyiaj ces nws kuj lam yuav kom li tag kev xwb no ces nej coj mus ces ua rau nyuaj nyuaj lawv tus tswv neeb ntawd na, nyuaj nyuaj lawv tus tswv neeb ntawd. Lawv muab nej cov txiv coj los teeb, lawv teeb lawv tsis pom qab teeb na, saum uas yaj no tsis pom qab teeb. Nruab Yeeb nej puas paub hais tias nej cov poj neeb txwg yawg neeb laug lawm, nej tej me thawj neeb thawj qhua, qhua nom qhua tswv los yog uas no sab ntsuj plig lawv nro ntshis ces saum yaj ceeb no ces ua rau khwv khwv tus neeg uas nws los nres ntawd na. Ces yog li no, qhov no kuv muab tshab txhais tso hauv no, peb Hmoob leej twg nyiam kuj ho lam coj mus xav, tsis nyiam los kuj muab swb kom dhau mus xwb. Es tsis yog yuav hais coj los mus yuam leej twg, tsis yog yuav los hais khu xa nas los lwv twv leej twg, qhov no yog tshab txhais kev nkag siab los pub rau peb Hmoob xwb na. Hais txog ntawm txiv hmab txiv ntoo ces qhov no yog kuv ua thiab muaj ib txhia lawv tuaj ua ces lawv hais tias pom xeeb tuaj ua koob hmoov ces lawv yeej ua npaum li no, tiam sis qhov no tsuas yog muab tshab txhais rau nej xwb. Hais txog kev uas yuav txiv hmab txiv ntoo los yog teeb txiv hmab txiv ntoo no no ces nyob ntawm nyias ntsuas nyias lub neej xwb los peb yeej ua tau na. Nej txawm yuav ntau yuav tsawg los kuv yeej ua tau tib yam nkaus na, yog hais tias nej tuaj ntawm kuv lawm. Nej txawm yuav peb lub txiv, nej tsis muaj nyiaj kiag nej yuav peb lub txiv xwb los kuv yeej ua tau. Ho nej ho yuav yuav kom ntau ntau npaum li no los kuj haj yam zoo rau nej, vim hais tias kev no yog txhawb hwj chim koob hmoov ua kev zoo los mus rau nej xwb. Ces muab tshab txhais li no na, kuv tsis tshab txhais kuv kuj tshuav lub txim thiab. Ces tej co lawv tuaj lawv twb xav xav ua qhov zoo ua qhov kom yog, tiam sis mas vim yog kuv keem cai, kuv keem cai ces kuv ho tsis qhia lauj, ces lawv ho tsis paub yuav thiab lauj, lawv ho yuav tsawg lauj, ho tsis yog lauj no ces qhov no kev txhaum ces nyob rau ob tog tag nrho, kuv tseem yuav hnyav zog tog uas tsis paub thiab no ces kuv thiaj li muab thaij tso rau hauv no coj los tshab txhais qhia rau peb Hmoob sawv daws na. Es yog li no leej twg nyiam los kuj ho lam caum peb, kuj ho lam nrog peb siv, leej twg tsis nyiam los tsis yuam na. Tsis yuam es kuv txawm muab tso rau hauv no los kuv tsuas yog tso tshab txhais qhia rau cov nyiam thiab cov muaj kev nkag siab, es cov ho nyiam cov ho muaj kev cia siab rau peb, ho xav caum peb. Ces kuv muab tshab txhais li no, tiam sis mas nej cov ho pom lawm los nej kuj txhob txhawj thiab, cov uas ho txom nyem, nej txawm xav yuav npaum li no los nej tsis muaj nyiaj, nej ho yuav tsis tau. Ub, lawv siv txiv hmab txiv ntoo ntau ntau li es yog li tsis kav mus txib, nej kuj txhob xav li no thiab os. Nyob rau ntawm qhov nej yuav tuaj txib ntawd ces kuj nyob ntawm nej xwb, nej ntsuas nej lub neej xwb na. Nej muaj nyiaj lawm nej xav hais tias nej yuav ua qhov zoo lawm txoj koob txoj hmoo khwv tsis tau, tiam sis nyiaj nej khwv tau ces yog li no nej pom xeeb ua lawm, nej yuav ua kom zoo kom tsim nyog kom zoo ntag no los nej kuj mam li ua tsawg zog qhov no los yeej tau, ho tsawg tshaj qhov no los yeej tseem tau thiab na. Ces nyob rau ntawm peb cov ua hauj lwm los yog kuv tus ua hauj lwm ces kuv tsuas ua raws li uas sawv daws txoj kev sawv daws nres tau xwb, tiam sis qhov no kuv muaj txoj cai lawm ces kuv tsuas muab tshab txhais vim tias peb ua neeg nyob, peb tsis yog hais tias peb yog ib pab neeg, peb yog ob pab neeg. Peb cov txom nyem los muaj, lawv cov neeg uas lawv ho lub neej txawm peem los muaj. Peb cov txom nyem peb xav npaj npaum li no los peb npaj tsis tau, los peb kuj npaj raws peb txoj kev txom nyem los kuv yeej muaj cai pab tau nej. Ho cov uas lawv lub neej ho xws luag, lawv ho pom xeeb ua lawm, lawv xav ua kom zoo tshaj plaws los lawv npaj tau npaum li no los kuv yeej muaj txoj cai ua rau. Ces qhov no kuv hais kom tag kuv lub txim rau sab ntsuj plig thiab nej uas no tej poj koob yawm txwv poj keeb yawm cag lawv txoj kev ntshaw ces kuv thiaj muab tshab txhais li no. Es kuj nyob zoo sawv daws na.